BJP bai Tipra Mothani bisingo jeswk phano kheklaidi, phiyaba BJP yakarwi Tipra Motha o joining sal brum brum yang yakhe yang wngwi tongmani mangpili. Haino hai TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei MDC Dhirendra Debbarma ni twidulmung bai 33 nukhungni 78 voter Tipra Mothani bana romphailaikha BJP yakarwi Demsora Kososora ADC constituency o. O salni pandao BJP yakarwi tamungwi Tipra Motha o phainani nangkha, o kokbo salaikha BJP yakarwi phainairok. Tai borok kwbangmano Tipra Mothani bana romrwi khatungma kok sakha CM tai Dhirendra Debbarma song. Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live! Belai hambai norok koktwma thumnairokno. Chwng tini chini borom gwnang CM sir ni yagromwi chini bubagrani thansa yapri sena hinwi dophani bagwi, hani bagwi samung khlaina hinwi chwng tini o jagao chini Unakoti district bai khopjak chini Phatiksora ADC village o chini Rajesh Debbarma, borom gwnang Rajesh Debbarma tei Binay Debbarma ni netritwe chwng tini o chini o jagao 33 family ni 78 voters chwng tini oro joining khlaikha bubagrani saklomo, tai bwskango borok bubagrani chwngsasa o mosalno romwi chwng Tiprasani bagwi samung khlaina hinwi borok tini chini borom gwnang sir, TTAADC ni honorable CM sir ni yagromwino chwng boroknobo lamsogwi nahalaikha. Hambai. Three family 78 BJP ni phaio. Sinimung khai Binoy Debbarma, ang khai Phatiksora ekta BJP ni Jubo Morcha ni karjokari kam khlainai. Hwnkhe ani card code tongbaio, age BJP ni samung khlaijak. Haiphano ang chini tabuk to social media ni chol, mobile rogo nugo ba jahate je bohut chini Tiprasano satogwi tongo, aboni bagwi ang naikha. Haiphano BJP khaiya ani kunu phaida kwrwi. Phaida kwrwi mane ekdom nok bo borok to age je CPM ni hai kwlai borok kam khlaio. Ba bachiri o je birodhi party khlainai no, khlaino kai ba jatini samung tangno kai borok dabi dakhariya chini Phatiksora elaka o ponchai o. Ja bok bai baksa khlaina kai bokno khai rio. Obo hai kwlai bok samung tango. O thani ang rajano hamjagoi, Maharajano hamjagoi, je Maharaja samung tangma nugwi ang oro tini joining program o silen marikha. Nini logi khorok bwswk phaikha nini logi? Uko je ani logi tabuk je samani chwng abo ani dara je samani chini sir MD samani. Bwskang salo bo bahai uansuk tai tongnai? Bwskang salo le jodi raja si kaham khlai samung tang tongo hwnkhe chwngbo bo bai tong thanai ta. BJP khlai tongnai rok lam bujiya rok. BJP khlai tongnai rok jahate borok bo jahate raja si samung tamo nugo hwnkhe kaham khe hwnkhe borok phai tong ta. Chwng bai baksa joining phai tong. Jahate hamya lama o thanglai le sabo thanai bo hamya lama. Kaham lama se ma thanai bwle. Aswkno kok ani kok. Belai khe hambai. Tini chwng Phatiksora o sok phaijak Damsora Kososora amchai ni chini borom gwnang MDC Dhirendra Debbarma ni saktharmung bai kaisa joining program. O joining program o chwng khnakha 33 family tei 78 voter Rajesh Debbarma ni netritwe BJP Jubo Morcha ni leader bo tini phaiwi o jaga o tei boni loge Binoy Debbarma boni netritwe phailaikha. Hinkhe borokno belai belai khe hambai chini party ni torof theke teibo byaktigoto ni wngwi bono belai belai khe hambai. Chini bubagra ni netritwe Tiprasa ni future ni hamkhrai samung tangnani bagwi, choba khainani bagwi borok tini BJP yakarwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Tani khe chwng jotono sai mano, chini odhikar, chini hani land rights wngthwng, Tiprasa Accord wngthwng, chini economically develop wngnani hinkhe chini bubagra netritwe chwng chini odhikar no chwng daiti daiti manani nango, Tiprasa Accord daiti daiti manani nango. Omono hasteni joto lukurok, BJP wngthwng, CPM wngthwng, Congress wngthwng, jotono chini Tiprasa lukurok sai mankha. Hani bagwino borok tini phaikha. Tani khe chwng nugo BJP ni kuno leader, CPM ni kuno Tiprasa leader, Congress ni kuno Tiprasa leader tabuk swk jora kami kami amchai amchai o phaiwi Tiprasa ni rights ni bagwi kok samani khwnaya, kok sawi khwnaroya, ar choba khainani kok saya. Omo hasteni joto lukurok tini Binoy Debbarma, Rajesh Debbarma hai sok jubok rok, especially borok hai uansukni kwrwng rok jotono buchikha. Phainai salo teibo kubuni party rokni yakarwi chini Tipra Motha o phainai hinwi kha khlaio. Hani bagwi teibo belai belai khe hambai, jara tabuk phano BJP hwnwi tongnai rokno bo kobogo, CPM hwnwi tongnai rokno bo kobogo. Congress hinwi tongnairokno bo kobogwi phaidi chwng thansa khlaiwi Bubagrani netrite chini bobisot chini rajyono chwng sena lainai. Tani hinkhe phatar hani phainairok se tini hani malik swbabo, hani nokphang swbabo, omo hairok swrwi khok tongmani jorao chwng bahai khe siring siring tongmanai je Maharani Kanchan Prabha Devi hani malik, bo si Bharat Borsho bai merger agreement khaiwi Tripura no India bai merge khaiwi dairwi rwo. Othocho tabok chini kwtal kwtal projonmo rokno hinkhe Agartala malik ke hwnwi borok si sawi tongo. Hinkhe o jorao chwng jotono buchithai hani malik chwng chini Bubagra chini Tiprasa. O jinisno buchiwino tini kwbangma hasteni jubok rok chini Tipra Mothani banao Bubagra bai baksa choba khainani bagwi phai tongbai hani bagwi.